Hola amiguitos del circo, ¿cómo andan? ¿Bien? Bueno, espero que sí, que se estén portando lindo, que estén jugando y que estén saliendo a pasear los días que podemos. ¿Saben qué traje para hoy? Una historia que se llama Ronquidos. Y me parece que en esta historia hay un montón de animalitos que a ustedes les gusta. ¿Les parece si la vamos a escuchar? Para eso vamos a abrir bien grandes los ojos y le vamos a dar rosca a las orejas. Esta historia se llama Ronquidos. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato se despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Roncaba el perro. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. Seguía roncando. ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Ya sé, dijo vaca, y vaca se acercó a perro y ¡achú!, estornudó en la oreja de perro. Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y ¡bú!, gritó en la oreja de perro. Ya sé, dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo miau y vaca hizo mu y oveja hizo bé y cerdita hizo oin y todos los cerditos hicieron oin, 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 oin. Pero el perro seguía roncando. Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. Y todos roncaron. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Y amigos, ¿les gustó la historia? A mí me encantó. Espero que ustedes también. ¿Vieron cuántos animales que habían? Un perro, un gato, una vaca, los cerditos, la oveja. ¡Ah! ¿Cuántos? ¿Vieron cómo roncaba el perro? ¿Ustedes roncan también? La señor sí, un poquito. Bueno, les mando un beso gigante y los extraño un montón.